Hai bai rok bahai tongbai khakai norok jotono kaham kwrwngno tongbai hinui angbo kaham kwrwngno tongjau iko norok nugui mankha na ang haino hai sarik pangjora khe chini rung swrwngmani nokhalo phaiui kisa nobar rok chaphaiu sarik jora ang nogo tongkha khe mungsa jaga thaina tongkha khe ang oro phai nobar rok kisa chaphaiu hingkhe yang abo rung swrwngma nokhala swrapsa kisa berai tongphaimani tongthotok nang ba phai oro nobar sipsip abadai salpur nang oro khai klai khe nogo tongkha khe ang phaiu aro nogo tongkha khe ang nobar sipsip khe oro swrapsa berai haino nogo thangpaija sari kunjora jelkar khe tongkhaia eke nugui mankha ani kulugu ayang rung swrwngmani nok eke oro agi o ke kuthani tongmani ke tabuk pakani khana swlaijago hingke chwng agi rung swrwngfru ke borok masuk molo masugo nok rongni poster rok tulaio bahai khe chwng achukgui rung swrwng thanglai hingke hao masuklaio aboni yagulo ke bench sokbai khe kolok kolok hingke tabuk ke pakka tai bench phano bench kaham ke tabungni bench ke boi bo tonjaknai tongo tai boi dai tonjaknai tongo bahai khe sokbai khe agi chwraifur rogo oro thanglai marokno belai kheno muitungmano tabuk chwng chwraifur bwswk khe thanglai mar khe thanglai chwng ekdom iko o nokhlao no chwng agi chwraifuru thanglaimani oro agi ha taisa kusuk tabuk tanai level ke kilpa agi chwng tam tam thanglai khe gulab khela kabaddi kei kei tai bol khawai tei chera khitarei khitalai janai aborok thanglai tei dang suluk thanglai chwng chwraifur thanglai belai kheno tongthogo chwraifuru thangmarok hingke tabukni khe thangmarok aswk nukphaia tabuk kisa misa cricket rok thanglai aswk no nugo hingke thangmani khe khela rok thangmani belai kheno kaham bwsak chini helengri tongo thangna nango khela o thangmarok no belai kheno muitungmano agi chwraifuru chwng oro phai thangmarok taisa kifil bo borok phaisina ba oro phaikha khe muitungmanta o sari klai khe oro berai tongphikha khe muiturokmano agi chwraifuru thangmarok hingke kwbangma jagani borok rok no phai thangpai dol rok ayang chopung noborokni hingke o dol rok no muitung manphi taisa hingke chwraifuru ni tongthokmung no juda tabuk toroi logoi tongthokmani juda hingke chwraifuru ni obono taisa borok kifil manphi nama chwraifuru thanglaimarok no tei kifil manliya hingke abo oro phaikha khe muiturok manta chwraifur ni je tongthokmung jora rok to tei phailiya borok phaisina ba tabuk to nukhung rok khaka ba nukhungni bagui sima uansukhlaio jotono hingke aboni bagui agi chwrai ni je chwraifuru je tongthokgui phaimarok abono o math o phaikha khe ang belai kheno muitung manta hingke bai rok norok bo agi chwraifuru rokni muiturok man hingke bahai wngjakbai kha bai rok ang agi o je chwraifuru wngui phaimarok nongno sai khnarwkha hingke narakgra sirano aswk no wngsitung tini ni bagui hingke jotono no hambai yapharui jotono no bye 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 sarik kaham ang tabuk nogo thangkha jotono no haino hai tei waisa hambai.